Hello guys, ari na naman ako subong, naga-prepare sang amon nga sudan para panihapon. Nagadabokli ako dira uling guys. Tapos ng talong, ginatuslok-tuslok ko guys, kay para nga kung maluto, magusbong ang aso niya. Kaya dapat pag nagaluto, ginabuslutan ginang talong guys, para nami ang pagkaluto niya. So, subong gi-check ko ang kanon, manugluto na guys, lapit na. Dito lang ko sa uling nagaluto guys. So, habang nagaluto ko guys, nadumduman ko ang chinilas sa gibaklan ko si kuya ko sang chinilas niya. Kay ko ba nabi ang chinilas niya. John! Dali, John! John! Dali, bala! So, dara nga punto guys, ginkatuan ko na lang kagin palapitan kay daw nagapabungol. Tamad magpalapit. Ara na. Gitry niya sa iya nga tiil kong kaigo. Kag sumakto gidman ang tsinelas nga akon nga nabakal sa iya. Kadlaw siya. Kay syempre, may bago naman siya nga tsinelas. So, gibalikan ko na ang ginapabaga ko dara nga uling guys. Kay nagbaga na, gitungtong ko na ang talong. Kay ang lutoon ko subong. Siguro balaan nyo man, torta ang talong. Tapos, dara naman nga time guys, ginlantaw ko ang bana ko. Ahay, natulugan kita na siya sa kakapoy sang iya nga biyahe. Ay, pahuway danay dara langga. Kay pukawon ta lang ikaw karon kong magtigkaon ta na. So, kay naluto na ang talong nga gipang sugba ko guys. Nagbukaan ako sang 2 ka itlog para isagol sa talong para matorta. Natapos na ako luto sang tortang talong guys. Kag sang soriso nga sudan namon para subong nga gabi. So, nagprepare na ako para magkaon na kami. So, napadamo gid ang kaon ko dira guys. Kay kanamit gid sang talong nga ginluto. Si Mr. Bao, ganahan kayo magkaon. Ang sausawan gali namon dira guys kay suka. Nadugang pagid ang hukad ko dira guys. Oh, ay Diyos ko, Ginoo, ang lawas ko sini ano na lang. Tapos na kami kaon guys. So, dira nga part nagahugas na ko sang plato. Kay kada tapos namon kaon, ginasunod ko na dayon kahugas ang plato para limpyo na ang lababo. Kaya man lang gihapon guys, kung padugay-dugayon ko, wala man gihapon lain maghugas, ako man lang gihapon. So, hugasan ko na lang, pati ang mga kalaha, kaldero, para limpyo. Kay syempre kita nga mga nanay, hindi kita makatulog kung ang aton nga panimalay, ang aton nga lababo, garinapta ang mga plato, di ba? So, mas mayugin nga, masunod naton kalimpyo ang aton nga kinaunan. Kay para tawhay na dayon. At least, pag uman ko pang hugas, ang bata ko na naman ang asikasuhon ko para sibinan. Kay taod-taod, matulog naman kami. So, sila nga time, video busy gid ang maninay no. Sa wakas, natapos na gid ako pang hugas guys. Pagtapos ko pang hugas guys, diri naman ako sa kwarto, nagilis gali ako dira sang bedsheet namon para malabhan naman ang bedsheet namon. Syempre nami baya sa pamatsyagan guys no, pag bag-o ang aton nga bedsheet nga ginatulugan do kanami lang imuok-muok nga tulog. Ginapaspasan ko na dira kahimos guys kay ginatuyo na gid ang bata ko. Ginalingaw niya na lang ang sarili niya kahampang sang lato-lato. Sa wakas natapos gid man guys, tapos nakaman naman kami dira kapanipin nga dalawa. Ay matulog na kami. Good night guys. Salamat gid sa paglantaw nyo sang amon nga mini vlog subong nga adlaw guys. Hindi pagkalimti nga i-like, share kag mag-comment. Kag dira nga punto guys, si Mister wala pa natulog. Gapatuyo pa lang siya. Hindi magpatama ka pulaw ga ha kay gabi na. Matulog ka na dugay-dugay. Tuyo ka na oh.